Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot Pirming Nanginginutan, always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Oras po sa DCGB, 1:17 na. Padagos nga to na namamatean ang iba-ibang kalamidad sa palibot. Natural man o kagibuhan ng tao. Padagos ang pag-init kan kinaban. Malala ang sitwasyon kan polusyon sa paros. Maging sa katubigan. Basura na itinapok niya to sa kadagaan sa ininapapaduman. Panahon na, tapuso na ang pagbabarasulan asin pagtutururuan. Kaya ta daw hampangon na nagyat na inikan kapalibutan? Kaya! Kaya ta! Kayang-kaya! Make it a better place for you and for me and the entire human race. Kaya, sarong advocacy program sa DZGB na maghahatod din impormasyon para maibalik ang kagayonan kan kapalibutan asin maprotehiran ang lugar na sa tuyang pig-eerokan. Kaya ta daw manindugan na padabaon ang kasalugan, dagat, estero, asin kadagaan. Kaya! Kayang-kaya! Ang mga duming ating ikinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Protehiran ang pamilya, asin komunidad sa paaginin sabay-sabay na paglaban kontra basura sa mga eskwelahan, pribado asin panggobyernong opisina, iba-ibang organisasyon, barangay, munisipyo, syudad o maging sa probinsya. Marina, magsarabayan kita at amanon ang kinabanta. Kaya! Kayang-kaya! Tamang pagmanihar kan basura, punan niyato nin seryoso sa pamilya. Mag-segregate kita ning basura, asin gibuho na parte ini kan buhay ta. Kaya! Kayang-kaya! I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you, and I think to myself, what a wonderful world. Kaya, ang programang ini, madadangog 2:00 ning hapon, kada Sabado. Hatod sa Indo, kan iba-ibang partner agencies, asin kan DZGB. Ano? Kaya ta? Kaya! I see skies of blue and clouds of white. The bright blessed day, the dark sacred night. And I think to myself, what a wonderful world. Ako po'y karaniwang tao lamang. Kayod kabayo, yan ang alam. Karaniwang hanap buhay, karaniwan ang problema, pagkain, damit at tirahan. Di ko kabisado yang siyensya. Good afternoon mga tugang, welcome po sa satuyang launching kang programang Kaya. Kaya ta po ini, mga tugang ko niya pong hapon hanggang sa mga maabot na aldaw. Sarong advocacy program po kang DCGB. Ilalaunch niya itong ngunyan ini para po sa mga masunod niya itong groundwork sa mga maabot tabing mga bulan. Dili po sa satuyang syudad, sa probinsya, asin magin sa mga kada barangay. Ini po, nadadanggo ko niya na paghahapon sa DCGB Radio. Live po kita sa Facebook kang DCGB. YouTube channel, asin po sa DCGB Zoom and tune in app kan sa muya tabing estasyon. Ini po ang sa magiging host ko niya na paghahapon.
Hanggang po kitang alas 3 ngunyang pong aldaw. Henry Maceda po. Solamente ang lalaking hindi inuumaga. Ipon ay Kaya ta po ini, mga tugang nagibuhon basta po kita nagkakasararo para po proteheran ang satuyang kapalibutan. panlabay Sabi nga ni po sa kanta, sa ilo. karaniwang tao, edad niya aram ang siyensya, pero po ang aram niya, pag ang mundo ta na nadistroso, di kitang madudumanan. Same po kita maduman. Pabrika. Alright, mga tugang, bago po niya tupunan ang satuyang ulay-ulay ko niya na paghahapon. Bisita po niya to ang satuyang ginagalangan na obispo po kan Joseph kan Legazpi, si Most Reverend Joseph C. Bailon, para po magtaw sa tuya nin pangadjion ngunyang pong hapon. Tayo ni po na programang ini, mga tugang, parte po ini kang kasimbagan, kang estasyon, kan mga stakeholders po sa pangapunan ni Pope Francis, parte po kang Laudato Si. Kung sa'yo pong matatandaan, ipinag-launch ni duman sa duman sa Ayala malls kan mga nakaaging mga bulan, and then masunod po kay ni may mga gigibon po kitang groundwork sa mga lugar dili po sa syudad ni Legazpi sa tabang po kan sa tong mga stakeholders. Dagunta po mga tugang live dito sa studio an opening prayer po with Bishop Joel, and mataw po siya nin mensahe sa Satuya Gabos, may connection po sa tuyang programang Kaya. Marin hapon po Bishop Joel. Diyos maray na hapon man po sa imo Henry asin sa mga pag-iribat tadig di sa stasyon kan DCGB, mga stakeholders kaibanan kan programa kan DCGB asin maugmahon na maski purpa no igo kita ning pinagpapadagos duman sa pinunan tangani Opo. kan nakaaging bulan manungod sa pangataman takan sa tuyang kapalibutan asin kung ano man ang sa tong magiginibo, importante na mahagadon apo kita ning tabang sa mahal na Dios. Tangani na tabangan kita. Pupunan ko po ini sa ining opening prayer na ini, bako ini sa kuyang komposisyon, kundi kinuko ako ini duman mismo sa sinabi mong encyclical letter kan sa tuyang Santo Papa si Pope Francis na Laudato Si, dahil sa katapusan kan surat niyang ito para sa gabos na tawo na may magpagmakulog sa satuyang common home na sinasabi niya, dahil iba kundi sa itong kinaban, ini ang sa iyang pamibi. Punan tapuan sa tuyang pagpamibi sa ngaran ka na maasinaki, asin Espiritu Santo. Amen. Amen. Father, we praise you with all your creatures. They came forth from your all-powerful hand. They are yours, filled with your presence and your tender love. Praise be to you. Son of God, Jesus, through you all things were made. You were formed in the womb of Mary, our mother. You became part of this earth, and you gazed upon this world with human eyes. Today you are alive in every creature in your risen glory. Praise be to you. Holy Spirit, by your light, you guide this world towards the Father's love and accompany creation as it groans in travail. You also dwell in our hearts, and you inspire us to do what is good. Praise be to you. Triune Lord, wondrous community of infinite love, teach us to contemplate you in the beauty of the universe, for all things speak to you. Awaken our praise and thankfulness for every being that you have made. Give us the grace to feel profoundly joined to everything that is. God of love, show us our place in this world as channels of your love for all the creatures of this earth, for no one of them is forgotten in your sight. Enlighten those who possess power and money, that they may avoid the sin of indifference, that they may love the common good, advance the weak, and care for this world in which we live. The poor and the earth are crying out. O Lord, seize us with your power and light. Help us to protect all life, to prepare for a better future, for the coming of your kingdom of justice, peace, love, and beauty. Praise be to you. Amen. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Bilang pagpadagos po kay ning sa tuyang programa, siring na hinagad sa sakuya na magkiga ako ning
kanong opening ko yan, message man, pagkatapos kaining pamibi. Ang gusto ko lang pong sabihon, sinabi ko nini actualmente kan may inordinan ako mga padi na kaaging Disyembre garito, di ko nagirumdum na maray, gurang na ako. Basta ang message ko paano duman sa mga pading ito, manungod sa kuyan, manungod sa inibagang pangapudan man sa tukan sa tung Santo Papa bilang simbahan na kita maglakaw, pasiring sa sarong simbahan na sinodal na inaapod niya. Ang Synodal Church para kay Pope Francis, siring kan Espiritu kan Laudato Si, is a church that cares. It is a church that listens. It is a church that respects. As inining ang tulong component kaning simbahan na ini is communion, participation, and mission. Which I see right now sa satuyang programa sa pag-ataman takan kinaban, importanteng maray na igwa kita ning espiritu ning komunyon, ang pakisumaro niya to sa gabos na bagay. Ang espiritu nin partisipasyon, meaning to say na igwa kita nin pakilabot sa nangyayari sa kinaban. As in, kung igwa kita nin pakilabot, makikiaram kita kung paano kita matabang na inot maprotehiran itong mga bagay na very vulnerable, mga dagat na luhay-luhay ng pigagadan dahil sa pag-abuso niya to, kan pagtapok ng basura, mga bulod na nagiging kalbo dahil irresponsable ang pagputol ng kahoy, ang mga estero, mga salog na pipaparatapukan tagi basura, garong araw kaya nagkakabarara, kaya ang baha na bako na lang sa tinampo kundi sa lawag kan harungta. So mapartisipar kita sa pakilabot. Bako sabi nga tangani sa pamibi, bako lang itong mga makapangyarihan kundi kita gabos may responsibilidad na dai maging indifferent kundi magsimbag. As in, finally, ang pagsimbag sa kuyan sa kapalibutan, pag-ataman kay ini, sarong misyon. Parte ini kan sa tuyang pag-evangelize sa ang nadara-daraan maray na barita. Asinan maray na barita, bako lang para sa itong kabanalan, spiritual na pagbabago, kundi transformation man kan kinaban. Kaya, duman sa ordinasyon na ito, sabi ko sa tulong inordinan kong padi, igwa bilang mga bagong padi, as ini sinasabi ko man sa tuya ngunyan, there are three things in order to respond to this challenge of communion, participation, and mission, and therefore respond to the challenges of the environment. First, we are gatherers. In order to create communion in our lives, whether it is in families, whether it is with the environment, we must learn to gather. We should not follow the culture of irresponsible throwaway culture na sinasabi ko niyan. Tapok digdi, tapok duman, hindi pakilabot kung may nagtitios, basta magastos ako kung anong muya ko, pag sobra na, tapok ko sa basura. So daing ko yan, walang pakundangan na pag-abuso kan sa tong karahayan. And in fact, iyon yan espiritu mo yan kan panahon kang kwaresma na piglaogan tapasan na kita inaapod na magmangno na di kita mag-abuso kan karahayan, kundi tipunong ta ini, we gather what we have and share it with the poor. Narumduman ko itong very simple detail kan magpakaon si Jesus kin 5,000 tao. Pagkatapos niyang pakaunon si 5,000, tinaraman niya sa mga disipulo, tipon ng ngayon sunatada. Kasi nakatipon sinda mga 12 basket ito. Nakaput ako. Sa kadakulang kan taong pinakaon niya, hali sa diit na tinapay, na problema si Jesus kay itong 12 basket na ito na kayang-kaya niya magpadurdoble. So, natatain na tuman niya pa itong tada na ito. But exactly that's the point. Mahalaga ito maski tada. And I think that is also our spirit. Bagawangon yan, may programa kita sa diocese na nagtitipon kita kan tada. We are gatherers. Bako kitang mga ang irresponsableng paratapok kan kuya maski basura aramtaman ang pati para sa Diyos dahil basura. Maski ang mga nagkakaralapa napapakinabangan na nagtatabang sa pagbabago ng buhay sa daga, sa kadlagan. So daining basura sa mahal na Diyos, tawo ang nag-imbento kang basura. So let us gather, let us be gatherers of what is good, but the values of responsibility, of care for creation, pagrespeto kang kapalibutan. Girumdum mo ta, maski kita sinabihan kan Diyos na rule and subdue the earth, dahil niya sinabi na rule and abuse the earth.
when you subdue the earth, you subdue it with responsibility. Ikadua, bilang mga kuyan, so in order to participate, to realize in participation kan mga tao, we must enhance people. We are all enhancers. So we are all enablers. Na we make people aware. We help people to be to see the value ka na andit na pagtipon kibasura sa harong, mahalaga iyan sa maabot na henerasyon. Sabi, kaya baga dakulo ng mga advertisement na araw kayan, kung ano ang nakikita ng bata sa mata na ginagawa, nagiging gawain din ng bata. Ito pagtapok duman sa ibong narong, mga araw kayan, sa pagtatapokan sigarilyo, tapukan ko yan. So, we are all enablers. We all enhance one another tangani maging responsable kita. Lalong-lalo na paguna ko sa mga akita, sa mga kabataan na influensyado nga ning ngunyang kanso materialism na dahil pakilabot dahil madali na makakuha ng kwarta, dahil ng sense of kuyan, ito kanso pag-care sa diit na bagay, ngunyan 25 G's pigtatapok na piso nga ni komisyon di na mapag-intindi kita kay ito 5 centavos importante ta may nakabakal ka na kan kidilimon mga araw kaya so we are enablers. And thirdly, in order to be the true missionaries and witnesses kan pag care kan kapalibutan, we must learn to be transformers. Bako itong mga auto na nagta-transform nagiging mga kuyan Autobot sa kakuyan. Kundi we transform the world. Ta iyo yan ang pangapudan sa to kan mahal na Dios na baguhon ta ang kinaban. Asin ang pagbabago ta sa satuyang sa diri sa satong kalag dahil lang po nangyayari tangani magsakat kita sa langit. Ining kinaba na ini hali duman sa libro kan kuyan itong huring libro kan Bibliaan kuyan kapahayagan o Revelation, Book of Revelation, sinabi duman na there will be new heavens and a new earth. So dai ini mapapara ini kinaba na ini babago ini kan mahal na Dios pero babago niya ini sa tabang ta. So dito pagsayangon and sa tong responsibilidad we must learn to transform the world according to God's will, and that is how we transform ourselves also for the kingdom. So, I wish you all the best, Henry, sa programang ini. Asin ang mga magiging katabang ta sa programang ini. Maging successful lago po ni. Asin, bako lang na iwa kita kaining hapon, every Saturday, kundi matanyog daman lago po ang puso kan sa itong mga kuyan. Kay Manwa, asin, kadakol kita talagang pwedeng gibuhon. Opo. Bako lang itong mga basura, kundi kadakol pa. And good luck po. God bless you all. After po kay ni Bishop, mapasiring kita sa komunidad. Maluwas po kami digdi para magpasiring sa komunidad. Sige. Salamat po. Salamaton po. Hapon sa Kabus. Thank you so much. Mga tugang Bishop Joel Bailon. Di ko kabisado yan. Yan po mga tugang adminsay kan sa tuyang obispo. May kinaraman po digdi sa tuyang Kaya program sa DCGB. And taton po introduce ko sa doon mga magiging kasabay sa discussion to launching po ini. Ining mga inimbitaran ming ini. Iyo po ang kasarabay mi sa pag-conceptualize kang programang ini. Siguro for pagkasambulan kayo, Bishop, napigurunan ini na programang ini. Buwan ako nga panggigibuhon sa komunidad para makatransform kita nin marhay na epekto sa tuyang banwaan. Pero saro po sa mga partner tadig di ang City Government of Legazpi, sa pangaran po ni Mayor Geraldine Rosal na nasa importanteng lakawan sa tuyang alkalde, hagadan ta po nin message of support mga tugang via Zoom. Wala pa? Okay. Sibalikan lang po doon si Vice Mayor Bobby Cristobal, and instead of Vice Mayor Bobby, iga po kita ki video message hali po kay Sir Benjo Calleja. Siya po ang Chief kang Office of the City Environment o Community Environment and Natural Resources Office kang Legazpi City. Dagugunta po ang mensahe ni Sir Benjo Calleja. Kakalat ng dumi. Magandang hapon po sa inyong lahat. Napapanahon itong na-conceptualize ng DCGB na magkaroon itong programa sa radyo para pag-usapan ang mga mahalagang bagay patungkol sa pagkalinga at pangangalaga sa ating kapaligiran. Sa kasalukuyan, marami ng mga pangyayari ang ating nararanasan. Tulad ng pagkakaroon ng mga lalakas na bagyo, landslides, baha, paglindol, and other natural calamities gawa ng ating pagpapabaya
at pag-abuso ng ating environment. Isang dahilan why we experience now ang tinatawag na climate change. At alam naman natin kung gaano tayo na-apektuhan ito. Pero mayroon pa tayong pwedeng magawa para at least mabawasan ang impacts o epekto nito sa atin. So bilang individual, may mga simpleng bagay tayong pwedeng gawin. Katulad ng tamang pag-segregate ng ating mga basura sa bahay, pagpapakolekta ng nasegregate nating mga basura sa ating tinatawag na mga eco-aids sa barangay. Hindi yung basta lang natin itapon kung saan-saan yung mga basura natin na iba ito yung nagkukos ng pagbara ng mga waterways at pag-pollute ng ating mga water bodies. Isa pa, yung hindi pagsunod ng mga basura. Pag-minimize natin sa paggamit na tinatawag na single-use plastics. Pagtatanim at pag-aalaga ng mga punong kahoy, malaking bagay po yan ang pagbibigay ng halaga sa punong kahoy. Hindi man natin batid lahat, pero ang punong kahoy ay maraming serbisyong ekologikal na nagsusuporta sa mga tao para mabuhay. Sa tulong nito, napapanatiling malinis ang hangin dahil sa kakayahan nitong mag-sequester ng carbon dioxide. Kaya sa paggawa natin ng tama, maliit man o malaki, sa pag-exercise natin ng tamang disiplina at malasakit, ay pagpapakita natin yan ng pagmamahal sa ating kapaligiran. I salute and congratulate DCGB sa pag-launch nitong advocacy program on environment para sa pagbibigay ng dagdag kaalaman sa ating lahat. Isa din ang DCGB na tumutulong sa atin sa pagsulong ng mga programa at polisiya na magpoprotekta sa ating kalikasan. Kaya ba natin? Kayang-kaya. So let's all take part in taking care of our environment for our children's future and the next generations. Thank you so much and God bless po sa ating lahat. Pagkain, damit, Alright, salamat po Sir Benjo Calleja. Siya po mga tugang ang pamayokan OCNR digdi po sa Ciudad de Legazpi. And saro po sa mga partner agency taman, iyo po ang City okay, ang Department of Education sa paagi po kang School City Division's Office sa paagi po ni Dr. Cristito Morcilla, ang satuya pong Schools Division Superintendent sa Legazpi City. Uya po ang sayang mensahe po para sa tuya, gabos. Environmental conservation and protection should be everybody's concern. Such is one of the most pressing issues in this world of technological advancement. Our home, our only Earth, is facing a multitude of environmental challenges including climate change, deforestation, soil and water pollution, and loss of biodiversity. These adversities pose threat to the very foundations of our civilization and require urgent move from all of us. This is not a one-man job. This is a timely call for everyone. Conservation and protection of our planet is not only a moral imperative, but also an obligation for our own survival. We depend on the natural world for fresh air and sufficient supply of food and water. We will never sustain our existence without preserving and protecting our only home. Amid the trials and qualms of this global issue, there is still a great chance for us to prove that we care for the world we live in. Each of us has a role to perform in the conservation and restoration of our very own surroundings. We can start by making simple changes in our lives, such as reducing our energy consumption, minimizing our single use of plastic, and supporting local conservation efforts. Furthermore, let us push for stronger environmental policies and regulations from our government and institutions. This can include increasing investment in renewable energy, supporting sustainable agriculture, and protecting our forests, seas, and oceans. Ultimately, let us shift our mindset from consumption and exploitation to stewardship and preservation. We have to recognize the inherent essence of our natural habitat and work to protect it for our benefit and the future generations. Let us all commit to being good catalysts and stewards of our environment.
Let's work hand in hand to conserve and protect our planet for a sustainable future. With this, the Department of Education Schools Division Office of Legazpi City, with its 56 public schools, has this commitment that we value. Our programs, projects, and activities vow allegiance in support to this call for environmental care and love. I, Schools Division Superintendent Cristito M. Morcilia, commit optimism and the realization of our goals for environmental conservation and protection. Kudos to PBN Broadcasting Network Incorporated through DCGB AM's Kaya, Kayang Kaya program. This is a broadcast worth appreciating and emulating. Tara, sabay-sabay tayong magkaya. Kayang kaya? Kaya. Itong planeta'y walang kapalit at Alright, magayon na mensahe kan sa tuya at tabi mga tuwag na Schools Division Superintendent kan Legazpi. And this time, we have a message of support from Vice Mayor Bobby Cristobal sa pangaran po ni Mayor Geraldine Rosal. Kuya po sa iyang mensahe. On behalf of the City Government of Legazpi, headed by our beloved Mayor Carmen Geraldine B. Rosal, and the 16th Sangguniang Panlungsod of Legazpi City as its presiding officer, I would like to express my full and unwavering support to DCGB's launching of its new radio program entitled Kaya, Kayang Kaya, anchored by your Vice President for Programming, Mr. Henry Maceda, which will be aired every Saturday from 1 to 3 in the afternoon. This radio program shall tackle issues and concerns on waste segregation and recovery of recyclable waste materials as a way to help in protecting and preserving our environment. This is also an offshoot of the MOA signing held last November 20, 2022, where they forged a mutual partnership agreement together with our local government unit, DepEd Legazpi City Division, Bicol University, and the Legazpi City Earth Savers Club for the continuous implementation and development of the city's environmental programs and advocacies. Due to the rapid and continuous increase in the population, the amount of waste that is being generated is increasing day by day, thus affecting the lives of the millions of people inhabiting our planet. Waste management is important because it saves the environment from the toxic effects of inorganic and biodegradable element present in waste. Its prime objective is to reduce the amount of unusable materials and to avert potential health and environmental hazards. Mindful of these hazards that arise from the indiscriminate waste disposal, the local government unit of Legazpi City, through its legislative arm, the Sangguniang Panlungsod, enacted an ordinance number 0017-2009 entitled An Ordinance Providing for an Integrated Ecological Solid Waste Management, prescribing fees for solid waste management services, declaring certain acts prohibited and providing penalties, appropriating funds therefore and for other purposes or otherwise known as the Legazpi City Integrated Ecological Solid Waste Management Ordinance of 2009. One of the provisions embodied under this ordinance is Article 4, which provides that the classification of solid waste are of three kinds: biodegradable or compostable, recyclable or reusable, residual and or special waste, and that the segregation of waste shall be mandatory to all residents of the city, including transient visitors and those who conduct business within the city. What I would like to emphasize is that while we may already have a set of rules concerning solid waste management issues and concerns, this new radio program, Kaya, Kayang Kaya of DCGB-AM, will surely be a great help in disseminating information regarding the status of solid waste management in the city and hopefully encourage everyone to support and practice waste
segregation for a clean and healthy Legazpi City. Again, let me reiterate my wholehearted support to your program Kaya, Kayang Kaya, and also my warmest congratulations to the men and women of DCGBAM, most especially to my good friend, Mr. Glenn Barcelon, the Executive Vice President and Station Manager. Sa inyo po, Gabos, Diyos mabalos, as in, mabuhay kita, Gabos. Vice Mayor Bobby Cristobal, mga tugang kansyudad ni Legazpi. Yan. Para po sa tuyang mga yaon sa studio kang DCGB, ano po, kaya tayo ni? Kaya! Kaya? Kaya! Yan! Alright, kayang-kaya. Alright, sa mga tugang, nata po pigigibo kang DCGB ni, ano, number 1, inipuan sa muyang kasimbagan para po sa pangapunan kan sa tuyang Santo Papa, base po sa Laudato Si na pinag-mention po ni Bishop Joel Casabago, the care for our common home. Ang iba pa pong detalyes kayan, hagadan tinin paliwanagan sa muya pong presidente, Ma'am Brenda Locsin, nata po tapigigibo ini kan sa muya pong istasyon. Ano? Nata po tayaon kami digdi, nagakaigwa po din programa para po digdi, tangani po mga tugang na maging way of life niya to ang bagay nini. Maray na hapon tabi, Ma'am Brenda. Good afternoon, Senator. Araw man sana, madam. Di ako mabubuhay kung wala katabi. Excited po ako. Tiyang po lang sa itong namumuta na obispo. Yeah, salamat yeah. Big-unahan dyan pag-abot din sa Iyo, baga po. And of course, I know, sa boss ng mga 1.5 months na mga, no, burubang meeting. After office hours, pero ito na kami. Sige, kibon na. Grabe, so passion din nila. Yeah. We were inspired. Opo. Yeah. Ikaw na thank you sa ade. Yeah, ma'am. Totoo. Taning ba kita. Well, we in the sequel ini ka Earth Forum because nahilig tango niya na sabi ta nga ni nakaabot na Santo Papa, lalaw dato sina na kung nadahulod no arim pa. Yes, sabi yes, ko ni bako naman yes. ni awareness sa pagkikibot ha. Yeah. We are not here to present an awareness. Yeah. We are here to call for action. Yeah. Ano talaga gigibuhon ta? Yes. Gibo na kaya baga sabi ta nga ni kaya, nyato palan. Kaya Bishop Mas Maria nyato, over kaya. Kaya nyato. Kaya. Kaya this is a call for action word, call for action that we must have to do something if we want to save our little contribution of what we can do to our planet Earth. So, maski ba ko sana dakulaw na planet, so kumunod na sana, no, iyang kung anong pwede tayo maginibo. And nagpara-meeting kami with the OCNR and then so 8 servers sa BU, and we also think na magpuon garo ang change of habit sa mga aki. Yes. Sa mga aki kasi passive sana sinda pagtaraman, they could change an habit. Kita kasi an adult kasi Miss Judy Pisil pa kay because you have to be very mindful of what we have to do ng segregation o ng more less is more aro ka di magkakal ka sa mga aki kasi ko inculcate to ninda mas passive na say na mag-form ki habit. Kaya yung po din so yung din sa Earth Savers yung din sa mga sa BIO sa schools no, that we would represent yung mga grade school elementary who will even tell us what to do, no, how to save, how to save the planet Earth, how to contribute something. No, especially so recycle, reuse, return, refuse, repair. No. So garo yung masama. Baka lamang masupog madam sa mga aki, sa mga kitang mga gurang na aki sa taon magtaram, ano? Iyo baga. So sabi ta halo yun na ini. Gagana na lamang kita. Pero ini ma'am na advocacy ta, di ba? Ining advocacy tang ini. Bako lang ini on air. Ikaw kitang on grounds kay ning gigibohon. Sa mga masunod na mga bulan, ano. May on grounds po ini para mas lalo kitang makaangkla sa komunidad. Yes, kaya diba? grabe pasalamat ko sa mga partners ta niya on the really garo pud kan burbang Ginoo. Grabe kita no. Maski pero to na mauranong pa. Sige oras sige giribon ta daman. So thank you very much sa mga effort nindo and sa with our bishop here sana mag-bless po ining ano ta activity ta. And in a small way maybe this is we're going to do something good. No. Garo masay ma'am sa objeto kay maging diba sa garo maging way of life nato Gabos. Yes, the segregation. Ang maging parte kang buhay ta. Yes, so make it a way of life. I see. Thank you very much. Sabi ni Ma'am Brenda, ata ngayon, pag ultimo na ako mataram.
Gusto mo kamarati. Oy, good afternoon pala sa mga nakatutok sa Facebook tango niya na paghahapon na. Todo na po Margaret Sendo. Paki-kwan daw nga tabi di charge so gabustang mga nasa Zoom na mga participants. Acknowledge na po sa yan. Pero before we do that po mga tugang, introduce ko po sa sa muyang mga partners tigdi ngunya na paghahapon. Po nanta po mga tugang ang presidente po kang Earth Savers Club. Siya po ang High School Science Coordinator and Institutional Ecological Solid Waste Management System Committee Chairperson. Diyan po siya teacher po ini sa St. Agnes Academy. Mga tugang si Mr. Hener Estelier. Sir Hener, maray na hapon tabi sa imo. Maray na hapon din po, Sir Henry. Apo. Iyaw po ako digdi as representative kan Earth Savers Gaspi. Yeah. Bahagi po kami kan sa muyang parang ang advocacy for environmental protection. So, Yes. target mi pong participants usually sa aming program ay yung mga estudyante po, elementary, high school, and even yung tertiary level po. Part po yun. Apo. Thank you, Sir Hener. And we have here, mga tugang, Madam Dolores Malagueño. Environmental planner po siya, and yan po siya mga tugang sa OCNR Legazpi, Environmental Management Specialist 2, mga tugang kang sa tuya tabi na OCNR. Ma'am din, maray na hapon po sa imo. Yes, good afternoon po, Sir Henry. And tapos po kay Bishop, Brenda, and sa ibang partners. So, bali, I represent yung City Government of Legazpi. Apo. Especially yung sa muyang office, ang Office of the City Environment and Natural Resources, na siyang, natukahan kung saan, na mga taman kang kapalibutan niya. Environment, So, actually, dako lang tabang ini, dako lang bagay ini na ining programang ining advocacy program kang DCGB para po matabangan po ang syudad kang Legazpi. And dako lang actually para sa syudad kang Legazpi kasi DCGB ini, so siyempre covered na po yung ibang mga lugar. And para po ma-promote talaga and i-practice, mag-ibo, ma-implementar kang lambang saro, individual man, pamilya man, komunidad, ang sagabos, para po yung mga layers niya to, mga laws, environmental laws, ma-comply niya to. Kasi daiman siya naging law kung daim po siya kaipuhanan. So may dapat kitang respondehan. Yaon po yung need, yaon sa problema. Takulun po mga issues na dapat kitang masimbagan, ma-address. So, salamat po dahil nangyari po ini, namuntag po ining programa. Hala, din, ano? Hala, din naururunta. Yes po. Okay. Alright. Siya po, mga tugang si Ma'am Dolores Malagueño. And we have here a representative mga tugang. Po siya sa public school, Master Teacher 1 po kan siya kan Tyson Elementary School. And siya po ang secretary kan Legazpi Earth Savers Club. Siya po ang Bisaya na Legazpinyo. Ma'am Gina Bisaya. Isang makakalikasang hapon po, Sir Henry. Yaon po ako na mag-represent po kang saro sa mga eskwelahan, sa public school, sa elementary. Para po, saro man po akong officer kang Earth Savers Club, secretary po. Yaon po kami sa pag-andurog, as in, yaon po ang mga aki na very willing po na magtabang sa satuyang kapalibutan. Thank you, Ma'am Gina. And ang sa tuya mga tugang na bisita, kasabay niya sa Ramamweng, diyan sa Bicol University, na may dissertation mo niya kansayang doctorate, tabi. Pero pinadala niya digdi si Madam Amabel De Luna, Technical Staff, Research Development Management Division, Instructor 1 po, Office of the Vice President for RD&E, Bicol University. Ma'am Amabel, good afternoon po. Good afternoon po sa Gabos po. I'm representing po Extension Management Division on behalf kasi kaiba po yan sa RDE po. Natanig ko po sa kuyang boss. Ang BUEMD encourages our faculty, not only the faculty but the students to come up with environmental program to answer po, to anchor with the UN Sustainable Development Goals po. Para po matugunan po sa mga pangangaiputa po sa environmental protection, especially po kasi po, di ba, kami po, scholar ng bayan. Kaya po, we have to give back to our community what we
what is our goal as Yeah. a university, as higher educational institution po in the city of Legazpi. Yun lang po. Yes, thank you, Ma'am Amabel. Ang kataning niya po sa iyang boss. Iniman po sa kuyang professor sa research, di ba? Sa graduate school, ano. Siya po ang Director of Research Development and Management Division, si Professor Ronel Juneda. Sir, maray na hapon po. Maray na hapon tayo, VP. Bishop Balon, mga friends, sa mga pag-iriba. Yeah. Maray na hapon po sa Gabos. Sa ngaran kan sa muyang presidente na paggraduaron. Oo. Nangabimira-pirang simana na sa magkakaigwa kami ng Bicol University. Bagong presidente sa Bicol University. And we're thankful of having the president like Sir Noli. Yeah. Dahil siya sa mga presidente na nangad na lingawan na isabay ang environmental management and environmental concern sa gabos na lado bida akademikong activities as in programa ka university. So napapanahon ining programa na kaburubago tang piglulunsar ngunyan. Kaya ta? Kaya. Dahil dakol na po kaming na intrahan ng mga similar initiatives. Yeah. In fact, nakaibang ko pa nga ni si Vice President Lindo po, Executive Vice President Glenn. Si Sir Glenn na nangyayari na sa mga una sana sa unahan sana alagad ini sa kadakulan kan concern habang nagmi-meeting na overwhelm kan mga dakulo ng mga nagkairisipan dahil nalugod nakakabusol. So ngunyan we need to learn lesson from that dahil kadaklan kan mga nangyayari lalo na sa lado ning pagprotehir ning kapalibutan garibaga so nagkakagat kita kan subratang sarapaon. So, nalingawan sa basic. Kaya ako na kanina nakuha sa attention ko kang ang sabi ni Ma'am Brents na magpuon sa aki, magpuon sa basic. As in kita tunay na magbiriyo para ibusol ang ubeto kang programa. So as a representative from an academic institution na state funded na yung premier university sa Bicol region, kami nakikisumaro sa programang ini. Loaded po kami kay mga pag-aaral. Dakulon kaming mga gustong ihiras na kaaraman sa tuyang mga kaymanwa. Ako mismo din sa rong marine biologist. As in dakol akong experience encounter as in magagayon na experience sa dagat sa salog. As in kita din aware being the research manager ka university sa nakakapirang taon na din. Aram kung ano ang mga ginigiribo kan sa tuyang mga estudyante. Kan sa tuyang mga faculty as in staff. Manungod sa pag-aaral, advokasya, IECs, extension engagements na primero po function kan sa rong academic institution. Kaya po salamat Sir Henry as in sa DCGB sa pagbusol kay ining programang ini. Kami nakikisumaro kasabayan sa muyang faculty as in student the BIA community to this very noble program. Thank you tabi Sir Ronel ano. Tatod sir babalikan ta na-mention mo yan na mga research na and na-mention mo so marine problem sa kadagatan. Igwa ka ang pwedeng i-share sa imo si Bishop Joel. Tas sa mismo nag-dive diyan sa kadagatan na yan. Atod hapon nga tatod si Bishop ang experience niya sa pag-dive niya sa kadagatan. Alright. Tanong ko muna sa kuyang ano yan. Sa tuyo pag-abot po diyan sa tuya na partner sa tuyang pagplanning po kang programang ini. Ang presidente kan Legazpi Earth Service Club, Sir Hiner, pwede po may share mo sa listeners ta paano nga ni po kita naging parte ka inita kang enot ma'am din ano ang DCGB po parte kang memorandum of agreement na pig-launch nindo I think diyan sa Ayala naging signatory pa ang DCGB may kinaraman duman sa MOA may kinaraman po diyan sa kasunduan na yan ano paano nga tabi nindo Sir Hiner pigigibo ang mga programang ini sa lado po kan Earth Savers tabi. And siyempre, din sa lado din kan private school, tabi sa Renner. Bali, Sir Henry, nag-start po yung Earth Savers way back in July 2011. Okay. So, ito po actually is yung program na sinimulan ni Mayor Rosal, Geraldine Rosal. So, yung program is
nakopya po siya or parang na-inspire sa Marikina. So, sila Ma'am Didin po, sila yung mga talagang nagpasimula as ano po, parang kami yung respondents ng program during that time. Yung mga schools sa Legazpi, elementary, private, public, then even tertiary po, Bicol University was isa sa mga schools na naging part ng, parang unang schools na naging part ng Earth Savers program. So, from a program, nag-create po tayo ng organization. Okay. So, ang unang president po, si Miss Weng, yung Bicol University po, siya po yung pinakaunang nag-create, nag-conceptualize ng lahat ng programs together with Ma'am Didin. So, ako din po yung dating auditor that time. So, part kami na gusto namin yung mga bata magkaroon ng opportunity na maturuan, and at the same time ma-apply nila kung ano man yung natutunan nila about environmental protection. So isa sa pinaka pangunahing activity na ginagawa namin yung tinatawag namin na Earth Savers Day. So mga aki po that time, nagdadaraki mga na-recover nilang recyclable sa bahay, tigadara sa school, and then tiga kilo duman. So mga scrappers na partners mi po, sila ang nagabakalkan sa indang ano na. So yung naipon nilang points, may katumbas po yun na pera. Then yung second na gagawin po is pupunta yung bus. Parang store na kung saang school gustong mag-redeem ng points na earn, pupunta po doon yung store. And then papalitan nila yung points ng mga goods. Examples, pwedeng mga school supplies. And then pwede namang mga grocery items. So yun po yung naging parang unang mga importanteng activities ng Earth Savers Legazpi back in July 2011 and until this time po. Medyo nag-iba lang ng konti. Nag-pandemic kita, sir, di ba? Yes Nag-pandemic po. So, na-challenge tayo. Nagkaroon ng bagong mukha yung program. So, ngayon, mas tinututukan na namin yung tinatawag naming Environmental Leadership Academy. Ito yung program na kahit sabihin na nating pandemic, pwede siyang gibuon po. Ang objeto po kaini is maturuan ang bawat pamilya through yung mga estudyante namin na magkaroon ng sadiri nindang garingaya segregation, waste segregation, solid waste management program sa po ninda. So, kasi during yung pandemic po, kami naka-implement yung mga activities kasi nata-house ninda po. So mga aki. So po yung naging parang turning point na kaipuhan sa house na talaga implement mga activities na sharing kasi ako duman sa mga aki. So ganyan po pick up ni Environmental Leadership Academy lang maigwa po kami isang pulong family na nag-join. So ongoing po yung implementation nila sa kanilang bahay. Solid waste management nila. And sa mga makabot po na panahon, magiging guest pa po. Wow, very good. So mga episode ta, sir? Mga magiging episode ta. Pero members na po, sir, kamo sa Eco-Savers niya ng mga schools? Naumabot na po actually po, nasa 25. 25. Depende po kasi sa ano namin. Minsan may hindi nagkubaga, nagkakaroon din ng parang sabihin na natin, hindi masyadong nagiging active. Pero at this time po, yung 25. Sila po yung active na. Most of schools po sir. Schools. Private schools, public schools. Combination po siya ng public and private schools. So ang Bicol University, ang tertiary, na-partner po namin. So yun po. Thank you, sir. And ma'am Dindin, ano po ang role kang OCNR, pag-abot po sa araw ganito? Aram ko ang Legazpi, may mga initiatives, may mga awards, etc., recognized kang national and local para po sa satuyang Republic, 9003. Pero pag-abot po sa araw ganito, ano pong role nindo? Abang, di ba, abang nag-aaloy with that initiative, kita kibatas na pigusunod dyan. Gari, mas, di ba, mas nahiling kang publiko sa mga basura, nakakabagas nga dyan. Ano pang role kang OCNR pag-abot tabi, madam, sa araw ganito programa? So, bali, kanina na-mention ko na din na may mga laws kitang dapat na i-apply. And from that law, yung national law, may nagpasab din ang City Government of Legazpi, especially on para po makakomply yung RA 9003, yung Ecological Solid Waste Management Act of 2000.
So may tatlong related ordinances na na-mention kanina. Correct. Correct. Oh. So para po makakomply, yung Earth Savers program, saro lang yan sa mga strategies. Oh, And, okay. we are implementing the program sa lalo na sa mga barangay. So kapartner niya to ang barangays sa pag-implement kay ni. So yung mga basic na dapat na i-comply nila is enot dyan is yung segregation, of course. Very basic po, pero takulaon na problema. Kumusta madam mo niyan ang kwenta? How many percent ko ang implementation ta kan segregation ta? Ang base sa superior na nakakuha na lamang. Is nasa actually is around 70%. Sabi ko na nga ni, yung 70% na yan, baka sabihin kang iba, or sabihin naman kang iba is mataas. Alang taas. Pero kung 70%, yung 30% takulaon na problema. Yeah, correct. So, correct. Actually po, grabe ang efforts po na gibo kang City Government of Legazpi through our office, yung OCNR, and yaon po, sa may para ma-comply po ay ma-effective na ma-monitor yung mga barangays and of course yung mga households niya and other stakeholders ay may mga tinatawag po kaming environmental action officers or AOs. And then lately lang po, just recently nag-organize po kami through an EO ning environmental enforcers. Yeah, okay. So, environmental enforcers. Yeah. Tapos sabi po nga ni former mayor Rosal na bakit di na lang pwedeng advocacy lang. Kasi kang sinasabi ni Ma'am Brenda. Hindi lang puro awareness building. So dapat sabayanan ning enforcement. Yes. Kasi parang kung na lang yung parang na lang po yung parang na-apprehend, sabihin na lang, puro na lang yung parang warning. So, parang dahil nakakaupod sa mga So, dapat sabay-sabay na po. Ang intensive pa din, intensive or extensive pa din na IEC. At the same time, sabay po ning enforcement. So, that's why we have city enforcers. At the same time, sa barangay level, meron po mga barangay enforcers. So, may mga trained and deputized na mga enforcers. So, just the past days, i-prepare po ako ng i-present sa yung may project kita with na funded or assisted by USAID, yung city climate resilience cities, CRC project na under ng USAID. And then we will report or present kung ano yung mga issues and concerns na kino-confront ng city, especially in ecological waste management program implementation. So mahiling ta po duman and i-map out nila kung saan talaga talagang mga barangays ang may problema in terms of so MRF, management, so pag-maintain niya. And then may mga areas kita na constantly halos may mga talaga nagtatapo, nagiging may mga indiscriminate dumping. And bako lang vacant lots, bako lang streets, even yung sa mga salo, sa mga creeks. So ini po ang talagang gusto mo po ma-address. Although ang iba nga ni ang mga enforcers as early as 3 o'clock nag-iwas na po. Para po ma-apprehend. Po sa mga Pigatandaan ko ba Ma'am din ang pigasabi mo sa masunod na mga aldaw, maluwas po kita sa Legazpi, Daraga, Kamalig, kada munisipyo, harap po tuntasin anong pigigibunin na? Diba? Yes. Pagamot sa solid waste management. Baka kung igwa na kitang template, pwede tang ma-share sa inda yan sa mga maabot na aldaw. Sige po, dagukuntada po ang lado kang public schools, ni Madam Gina Bisaya. Ano po ang sinang pinagigibo and ano po ang pwedeng lang ma-share? Natuya Gabo, saya po ang Science Coordinator, Kantaysan Elementary School, tapon YESO School Coordinator po, mga tugang sa Environmental Solid Waste Management. Ma'am Gina, maray na hapon giraray. Maray na hapon po, Sir Henry. Kami po sa Ladumangkan Elementary. Nagkakaigwa po ang mga aki sa eskwelahan ki mga cleanup drives. Nagkaigwa man po kami ki segregation and proper waste disposal. Nagre-river clean up po ang mga kaakian sa tabang po din po kang mga stakeholders. Nagpapatabang po kami sa indang tanganing kaday man po kaya kan mga kaakian mi sa eskwelahan
na malinigan ki maray ang salog. Yeah. So naghagad po kaming tabang sa mga stakeholders. Okay. Nagkakaigwa man po kami ng environmental camp. May mga symposiums, training. Nagkakaigwa kami minsan nga ni po. May tree planting pa during the clean up. Okay, magko-composting din po ang mga aki sa eskwelahan. And at the same time, piga-awardan naman po ang mga aki sa mga ginibo nindang mga karahayan sa mga kapalibutan. Yeah. Thank you, Ma'am Gina. Good afternoon po sa Barangay 33, Peñaranda, Eco-Negosyo student from St. Agnes Academy, Legazpi National High School, interns from Bicol University. Then congratulations daw for launching this environmental advocacy, watching with the Legazpi Port Elementary School, YesO, and Earth Savers Club members, Membilus. Yan. Dakul pag kitang nasa tonton po saro-saro unta kamo ha, mga ayan na mga nakaantabay diyan sa Zoom. Pwede po ako maghapot sa mga bisita ta unya na paghahapon, okay? Si Ronel, ano po gari? Sa base po sa research nindo sa Bicol University, anong gari pinakagari? Dahil nitong worst situation po, may kinaraman digdi sa basura, solid waste management niya to, whether sa daga, sa salog o sa katubigan po. Apuera po sa talagang nagdadakol ang produksyon ta ng basura, both liquid, solid, and even so yan sa ere. Ang pinaka nahiling mi po na makatakot na nangyayari sa satuyang hinampang sa problema sa basura. Iya po. Iyo sa basurang din nahiling. Okay. Saan po ang sir nakagulipdan yan? Ano? Halimbawa, bako ini sa tawong lipod na basura. mga halimbawa po baga, ang mga single-use plastics o maski sa mga plastic na dayman talaga dapat ulit-ulito na gamiton, ang plastic sa kahaluyan nagli-leach ning substance na nakakaraot din sa ginhawa ng tao. Opo. Pag ang sarong plastic nawara, dahil nangahulugan na nawara siya. Okay. Halimbawa, ay ibinaunta, ay natunaw man ngayon, ngayon sabi ngayon ni Sir Henry, na dahil nga natutunaw ang plastic. Natunaw ngayon. Totoo po na natutunaw siya, pero siya, plastic mangyapon. Saradit lang siya, iyo po ang sinasabi tang microplastics. Nawawara sa plastic, alagad yaon siya. Nagiging sadit, as in, ini may kapasidad ng bumalik man sa nasato. Dahil ini pwedeng makakan kang kinakakantaman. Pag siya makaduman sa mga kadagatan, pwedeng masibo ini kan mga talima gono paborito tabagang kinakakan, sinisira sa sinanlag. Na ito palan, dakol na ang kinakan niyang plastic, buminalik sa to. So, plastic taman sa nang yan po ang saro sa nahihiling ming nakakatakot na dapat bantayan ta. Pag ang basura nawawara, alaga day man pala nawara, ta siya nagsadit sa na. As in ini binabalik sa tuya sa forma na dayta nahihiling pwedeng sumabay sa tuyang kinakakan. So iyan po saro na dakulaon ang mga dokumento sin kami may mga researchers kami nag-aadal kayan. Pigihiling ang gari load ning microplastic sa tissue kang mga lamang dagat. Dahil pa kumpleto ang research niya, ongoing po yan. As in, dakol pang iba na nahihiling mi. Saro pa din po na pwede tang nahihiling pero baka data na mo monitor. Nakalata po kamo na gulpihon ang mga laundry shops na nagburutuhan sa palibuta. Okay. Po. Ay bata, sir, gari pa walang kitang trabaho ka na istorya mong yan. Dahil man po, tiko ko niyan pa lang po dahil bata paborito kong trabaho yan, sir. Ini, dahil malikayan na industriya. Dahil nagdadakol ang tao, nagdadakol ang hinulso. Totoo. Nagdadakol ang labahan na dahil kikaya ng labahan ni Sir Henry sa harong. Tama, nang ganyan. So kayo po, paminsan-minsan, ipasa sa laundry shop na paborito ta na matitiwalaan ta. Pero monitor ta daw po ang wastewater. Magayon yan, sir. Producer ka ini o sa oral daw. Pero ang tuniladang pospato or phosphate ang na-degenerate ka ini o. Sinisingle out ko po ang chemical na yan dahil sa nature, ang phosphate, padikit-dikit ang si-supply ka yan sa kakaipuan sa nakan mundo. Both for terrestrial plants and then sa aquatic setting. Pero nabago po yan, kan ang tao, makaukod man laba, maggamit ng sabon na detergent. Okay. Imbis na padikit-dikit lang ang supply ta sa water bodies kayan, manageable para i-absorb kang nasa carrying capacity kang tubig. Nagulpitangon yan, tunilada na halos oral daw,
ning phosphates and other components kang mga detergents and panlabang substance na iniyo napapaduman sa tubig. Gusto sabihin nabirik ta ang limit kan mundo. Kaya data po baga malilikayan na may mga minsan may mga red tide, may mga algal bloom na nangyayari. Dati coral reef ngunyan puro nakula po. Dahil ang mga lugar naan dati kulang ang nutrient kulang ang nutrient pero ngunyan sa kada kulang kan liquid waste sa napapaduman sa kadagatan na enrich ta ang tubig sa sobra sa kakayahan kay ni or kaypuhanan kay ni kaya binabultada sa to ning mga negatibong bagay. So dakulong pa siguro ko sa mga masurunod sa pag-uulay na yan ang pigataramong yan maganas na mention man na overview kan sa imong istorya ta saroan sa i-dissect ta sa maabot na mga episodes no imagine iyan ang mga epekto na sa kadagata sa daga sir sa research sa kadagaan niya to igwa ka mong nailing na research na gari sitwasyon mo niyan sa Albay sa Legazpi o magin sa Kabikulan tabi na gari alpod ka gari makatakot ang nahilindong direction in the future epekto in the future. May mga estudyante po kami na nag-aadal bako ini tungkol sa basura sa pagmanihar kang basura. Pagmanihar kang basura. Dakulong po kitang mga estudyante na nagtatapos sa BU nag-aradal sinda tungkol sa implementasyon ngaya kan mga law na sinasabi ta kanina. So adoption kang solid waste management law kang Legazpi City ngaya asin kan ibang mga probinsya or ibang banwa. Sarong mga simpleng nahiling ko habang binabasa ko ang sa indang mga pag-aadal ang sa kuyang opisina po landingan ang mga research bako sa lakan faculty as in mga estudyante nahiling ko po ang gari sinda nagko-chorus duman sa findings na an iba may mga kakayahan na mag-comply sa tuyang nakalatag ng mga polisiya tungkol sa solid waste management pero kadaklan ka mga LGUs dahil kakayahan para gibuhon ini for example pira-pira sa ng mga LGUs sa to ang may sanitary landfill ang pakitapok ng sarong LGU sa may sarong sanitary landfill mahal igwa ako na baritaan na daraga po 10 milyon kada bulan takulaon yan so nailing tapo na dahil ang bako mga kadaklan ka mga local government units may kakayahan para imaniharaan sa indang mga basura alagad padakul ang produksyon ng basura talaga mapupuot ako po nag-aagi permidyan pasakat na nag-uli po ako sa Peña Francia kan Daraga ako po sarong Daragen yung Sursugano parehas ni man na Bisaya na Legazpi nailing ko po na siguro ko sa kadakulan na kambasurang na generata pati ining mga pig-aragin ta sa gilid pasimple na titapukan pag ini suminobra na huyo na sa tinampo minsan naagihan mo na sarong patunay po na dahil sa pagdakol kang tao pagdakol kang industrial needs ang waste production ta dapat hilingon ta na baka na breach na o na inabot na limit sa kakayahan ta na imaranihar siya kaya bako pahudyan para sa arog ka ining mga endeavors na hilingon ta asin siguro doon ta na kaya ta talaga ini kayang-kaya ang Bicol University po dakulon din ng mga initiatives tungkol sa terrestrial lalo na at pag-abot sa organic farming na kung saan ining mga nabubulok man sa ng basura it's turned into a medium para makatuwang na magproduce ng mga vegetables. Ang iba nga ni pinopromote ni na mamueng so urban gardening nahali digdi sa mga household wastes na dahil na lamang sumabay duman sa basura na nahiling tang pigtatapok alagad makinabangan na para makaproduce ng panibagong source ng inputs para mabuhay ang tao. Alright, good afternoon po kay Olivia Motya Camacho Olila, Jerby Angelo Briones from Legazpi Port Elementary School, Asopardo Locas, good afternoon from Ibalon Central School, si Maria Evelyn Grulio from Legazpi Port Elementary School, si Dr. Evini
Dr. Eve Grulio. Principal ito J. Balisoro from RRJ Subdivision, Ginabatan, Albay. Sabi niya, kaya. Alright. Bago kita mag-commercial break, ada agad ang kunok reaction kan si Bishop Joel Bailon, tabi. Kan mga inot na aldaw, nadango ko na nag-dive ini dyan sa kadagatan niya to. Nangalas nga na ako, nga ako si Bishop, nag-dive sa dagat. Di ba? And siguro, anong na niyang insights, may kinaran tabi Bishop sa ining lalo rin ining basura po, na ining segregation niya to ining basura, and nahiling po nindo na posibleng direction ka ni tabi in the future, Bishop. Pag data po nagapan tabi ni. Iyo mananggad. Kuyan, nga rin kini, si garong anong kanta kani, so warning tabako lang, so warning nga ni kundi talagang ang nasa last stage na kan warning ta, garong nasa breaking point na kita. Tama itong sabi ni Mr. Ronel Gasbago na kuyan, itong manungod sa waste di kita ning kakayahan na mag-process kay ning waste. Maski nga ni kita igwan ning solid waste management, garong sagkod lang talaga duman sa step na pigbuburolagtaan, nabubulok, hindi nabubulok, etc. So pero itong dain nabubulok, itong nagdadana, yung nga nito, sinta pipaduman, maray itong mga may kuyan, may kapasidad na iproseso ini, maray itong may mga teknolohiya na nagagamit ini, nagiging tukawan sa mga plastic. Duman sa Palawan, narumduman ko ito, mga estudyante, gabos sinda may paglaog sa eskwela, may sadiri sindang bag. Dumanin na piglalaog ang gabos nindang basura. Dahil na pigtatapok sa kuyan dahil talimawa mga plastic yan sa biskwit, gigurunting yan, nagiging tropilo, napapakinabangan. Halangkawan and sense of kuyang kayo duman sa Palawan, yan ang nadangog ko. So we can do all this, pero itong mas dakulang problema managad ang basura. And tama ka po na nagkapirang basis ako nag-dive dyan sa Kuyanta, may sarumpadi na nagturo sa ako mag-scuba diving. Dyan lang sa Legazpi, ning bigaa pasiring digdi sa Legazpi. Kuyan yan, inot sa gabos, maobserbara mo sumalinigon ang iraram kan dagat, dai na ki mga corals. Garong sa mamundoon. Pag-una tayo malinigon ta. Malinigon na kayo. Ang dai na ki corals. Duman maray nga ni tayo duman ki mga bagong barawang sa mga young corals na sorry notan. Salamat sa Dios ta. Iguanas kumbaga nagre-recover, pero and I think that is due to the fact na bawas na ang dynamite fishing o ang cyanide fishing na mas destructive kaysa sa dynamite. Ang dynamite mga 200 feet lang ang kuyan, ang circumference ay naapektaran.
ang reaksyon kasatuya ng mga parantabay. Okay, kaya dapat sa Facebook, nawara ngaya susunod ng ururon. Okay, anyway, tabi. Okay na ba? Pwede na? Okay na? Go na? Kaya? Kaya? yung TV mo daw. Sa TV. Palawas mo nga sa TV. Pero on air na po kita. Good afternoon, tabi sa mga taga Legazpi Port Elementary School. Si Azupardo Lucas nasa Ibalon. Good afternoon, tabi. From daming taga Legazpi Port. Garo kinumandir ini ni Dr. Eve Grul yun na magdangog. Gary Jerby Briones, Gary Binota ni Dr. Eve ini. Nasa Facebook sinda. Vanji, okay, nabasa ko na kanina to. Good afternoon po. Congratulations sa DCGB and sa staff. Lahat pong stakeholders, mabuhay po kayo. Sabi ni Alex Vicente, good afternoon. Tabi, nagdangog po kami kan magandang sharing. And sa mga masunod pang aldaw, expect ko po na ibang information regarding sa mga basura po. Tayo ng problema madigdi sa Naiko po. Problema danin dahil sa Tabaco City. Sabi kan texter akan kwanta. Kimberly Dudana, good afternoon po. Alright. Sige po. Good afternoon. Congratulations po sa inyong lahat. Mga environmental advocates. Yes, thank you po. Okay, sabi kan sa rotang texter, Alessandra Goyena Doca. Good afternoon po at sa lahat po. Nanonood po kami. Dami naming natutunan sa una pa lang na information. Siguro po sa mga susunod, mas marami pa kaming matututunan. Salamat po. Ini po, practice pa sana po ini actually na kung pa sa nagari kung sa cake, kung pa lang ini sir. So anya no. Sa ibabaw pa sana po ini. Di ba? O balikan ko na po si Bishop Joel, mga tugang sa pigasabi niya kasubago regarding po sa sitwasyon sa palibot. Go ahead, Bishop Joel. Iyo po, garing di pa akong malamos na naubusan akong paros naman si Harom kan dagat and mag-brown out. Ito na ko duman mananggad pero iyan sarong mamundong kaya na bako lang so nawara na sa mga corals diyan pero the good news is dahil nangani kay cyanide and dynamite pero ang basura man ito kaya nakulo na siguro mga tig sa 10 kilos so nakolekta mi first time na ko yan ito sararoan pa lang itong and I think we were just underwater for about 45 minutes sarong oras so ito ang iyan ang diyan so tapos magayon ta the following Saturday, pagwian mi, so mga tao sa barangay, po naman magtiripon kan basura ninda, which is good. So, unfortunately, tinipon lang naman sa baybayon, hindi ko aram kung siya pagabot kang ko yan, pagtataas kang tubig, di ba? Pero at least may consciousness pagkasin na ta. Iyon nga, ito sa Bishop nga pati siya na naman po ng basura ta. Pero exactly, the thing is, kuya, how do we, itong paano ko yan is, mga initial laro ko yan, magayon sa pagpuon, ang pagsususteneran ko yan. Yan ang inot. So, kaya tama sabi ni Manay Brenda na kasbago na, magpung kita sa mga aki, na madali pa ng tukduan, so, madali pa ng makasabot kan halaga ka ini. Kita medyo natuod na kita sa mga dating gawi, so, madali na kuya noon pagtapok nagilok nga ako kan so last time na nagmisa ako diyan nga ni sa mga isla sa Bakakay sa kuyan Kabasan. So yun nga din sa topic ko tanga ko muna sa kadagatan kamo at amanon nga niya ko nindoan ko yan ang palibot ay lingaan mga sira nindo bako lang na itong pong pigsasabi mo na microplastic talaga na pigkakaunta without knowing it ang mga pigkakaunta mo niya nasira may nagyan na bahog na sinakan microplastic kaya so itinapok ta minabalik talaga sa to yan ang siguro ang inot na anong pagapod kay ni sugaw ang kuyan pig anuang kita na maraya pa kita garong araw kay ang sabi kan Mother Nature dahil man sa pig papadusa kita kan mahal na Diyos kita man sa nagpapadusa sa dirita kaya ito sabi ko sa mga tao nga ko yung nga ko at amano tan dagat. Ang problema ta pagurul ininda so mga biskwit na ito mga ginaray sa dagat. So garong ugali na paano na pagtuudan na inot sa gabos. Dahil man siguro kibasuran duman sa mga lansa. So tapok sa dagat yung mga giraray. And the other thing is so matagas talaga ang puso. Itong pagsasabi ni Sister Ronel bago na sabi niya sa gilid kan tinampo. Ayan ang sarong reklamo ko ta nag-uliman ako diyan sa sipi. Digdi ako kay ito nag-agi sa Pinarik.
Ikaw dyan yung tinampong side road, pasiring sa Kiwalo. Correct. Pag uli ko dyan, yaon dyan sa basura, nasa sako. Kanya ko naging basurahan ini. Sa gilid kang tinampo lang. Ang malala, the following day, nakawarak na sinampo. Inanukan, kinalkalkan ayam. So nagwaragas na duman so ate. Naging kabtang na ko, hindi pisil nitong punpunon. Salamat sa Diyos na siguro ang so barangay nagsimbag naman na atian na naglinig. Andang ko garing naman sa oritaas na irito na daduman sa mga basura. Kung sa ending tao, duman matapok. So ito bagang so dahing konsensyang mga kuya na tatapong nila duman. Ginigibo ninda yan. Garong mga hapot na simpleng bagay paano ta ini matutukduan sinda na magmangno. Iyan ang sarong garong challenge sa tuya ngunyan. Kaya tama, magayon ni mga historiantang ini. But let us remind our audience na bako lang ini so awareness program. Kundi pasain kita kung ano talagang kaya tang gibuon. Maski sa dit, magpuon lang kita sa harong. Kaya tayan. Kaya po. Kaya yan. Alright. O sandali lang po. Nagugunta daw ang busis kan mga aki ngunyan na paghapon. Bago po kita mag-commercial break, mga tugang, may mga may mga informasyon kita hali sa mga aki na, sabi nga ni Ma'am Brenda, sa mga aki magpuon. Ay ni, iga akong nadagog na humili ka sarong pari sa katedral, ka nagsimba ko ito Domingo. Pantem da, may sarong, may sarong gurang, may sarong maedad na, pinatuko duman ka, sa sarong tukawan kan aki, tapos pagtuko kan aki kinuaso basura nakapot-kapot kang gurang, sabi da kang aki pagkuha kang basura sa pinatukawan sa kang gurang, thank you ngaya po. Sabi kan aki, welcome ngaya po. Sabi da kang gurang, anong yan, di man ako nagsabi sa imo ka na thank you. Pagod ako ngayon, nagtaram kang thank you, kaya pig-welcome ta ka. Alright, o yapan minsay ka sa tuyang mga kaki. Alam daw ninyo na 100,000 na hayop sa dagat nagagadan kada sarong taon dahil sa basura. Kaya iwasan ta ang magtapok ng basura, dagat, kanal, estero, o kaya sa mga salog. Tanganging iwasan ta ang paggagadan ang mga hayop na naka-star digdi. Kaya ta daw ini, kayang-kaya. Aron daw nindo na 450 years bago matunaw ang mga plastic bottles. Kaya iwasan ta ang paggamit ng mga plastic bottles. Kapag ini napapayaan, magigiining basura asin magkakausa ning distroso sa kapalibutan. Kaya ta daw ini, kayang-kaya. Aram daw nindo na mas okay gumamit ng eco bag kapag nagsasaot. Sa paggamit ng eco bag, makakatipid kita sa paggamit ng plastic na pwede maging basura kapag nababayaan. Maggamit ng eco bag kapag nagsasaod. Kaya ta daw ini, kayang-kaya. Alam daw nindo na pwede gubo na matitera ang lumang luwadakan auto, mababawasan din ang basura sa palibot, igwa pa kitang bagong masitera na pwedeng tanuman. Kaya ta daw ini? Kayang-kaya. Aram daw nindo na pwedeng i-recycle ang tubig? Yes po. Ang natipon na tubig uran, pwedeng pagtudog sa mga masetas. Imbis na iulat na sa naini. Kung marugdog ni masetas, gibuon na ini pagkaaga o kaya pagkahapon. Kaya ta daw ini? Kayang-kaya. Diba? Sakabaga. Anhapot kasi mga aki ito. Magbabalik po ang programa. Magalipas lang ka nagkaper ang mga patalastas. An oras hatod sa Indokang.
Today's Spaghetti, ang Wise Spaghetti. An oras hatod sa Indokang. Ferrex Vitamin B1, B6, B12. Ferrexited is being brought to you by Liver Aid. Liver Aid, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Biogesic, sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat, Maggi Magic Sarap. Ang nagmamahal, nagmamagi. Join na sa Genericard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng sintomas nito. Neozep, mabilis, magaling. Phenylephrine HCl, Chlorpheniramine Maleate, Paracetamol Neozep Forte. In celebration of the 25th Episcopal Ordination Anniversary of Most Reverend Joel Z. Bailon, we are inviting you to a special dinner for a cause. The Diocese of Legazpi brings you the third Seder Meal, a fundraising dinner with proceeds going to the pastoral programs of the diocese. The third Seder Meal, March 24, 2023, 6 p.m. at the Concourse Convention Center. Enjoy a night of traditional Passover meal. See you for the third Seder Meal. Tickets available at your local parish. Maugmang ibinabalik kan DZGB ang programang Lakaw, Maghiras, Year 2. Sarabay na nagbabaklay bilang magturugang. Maghinanyog kan katotohanan susog sa katukduan kan kagurangnan. Maugma asin sarabay na maglingkod sa banwaan. Marina, sabay na. Lakaw asin maghiras. Sa programang ini, sa Indong Makakaiba, si Monsenyor Crispin Bernarte. Alas 2 ng hapon kada Biyernes. Lakaw, Maghiras, Year 2 sa DZGB. Always number 1. Always at your service. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Isang wise tip para sa mga cooking mama dyan. Subukan ng today's spaghetti sauce. Sa wais na presyo, may sauce at pasta ka na. Masarap at abot kaya sa suggested retail price na 115 pesos and 25 centavos lang. Mag today's spaghetti sauce na. Ang wais spaghetti. Para sa liver lovers, Liveraid man giraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liveraid man giraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. First time magnamit ning Red Horse Dre. First time masiramon urutruhon grabe. First time enot mong namit ikwatulo sipa masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the number 1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Alright, mga tugang, balik po kita sa programa. Mabilis ang oras, 20 minutos na lang, alas 3 na, din pagkahapon. Balikan ko na tabi si Sir Henner, para makwanta ito, ma-emphasize tayo sa tuyang mga overview kang discussion mo yan na pagkahapon. Sir Henner, pwede po ma-share sa nagdadangog kong
gani as an overview paano nila po na ngay ma-practice ang iyan na segregation mo na sa satuyang mga eskwelahan na member tabi kang Earth Savers. Yung ginagawa po ng mga schools through the Earth Savers Club, invite po usually at the start yung OCNR na bigay ng orientation. Ano ba tong waste segregation na to? Paano ginagawa sa city level? And then, of course po, i-adapt sa mga schools. So, magkakaroon din po ng mga imported facilities or mga gamit na dapat masupport yung waste segregation. Dapat igwa ka mo ng mga bins, yung sa biodegradable, residual, recyclables, at meron din pong for special waste. So, yung mga schools po, lalo na yung member schools ng Earth Savers, yun po ang nire-require namin para mag-implement, para ma-intensify po yung waste segregation pa, kasi pag wala po nun, so gari po siya magiging successful. Then, nagkakaigwa din po na tigatawag na MRF sa mga school. Kung sa barangay igwa ba din po sa school. So, di po piga temporaryong tiga-store na yung properly segregated na basura na na-generate sa school. And then po, yung mga recyclables usually, pwedeng ibenta pa po yun. So, usually po, ang tigpapakulek lang kan mga schools, yung residual na. So, wala na talaga ining pakinabang. Opo. So, gari na-reduce somehow. So, tigtatapok ta sa sanitary landfill na kung di ini nagsegregate, mas dakol kitang ipapano duman sa landfill, itatapok duman. So dakulaon na bagay po yung segregation para ma-reduce ang satuyang napoproduce na basura. So tigtatawan ta ki another chance ini mga recyclables na magamit giraray. Sa mga maabot na gayod, masishare ta sa mga listeners sa napapaduman ang mga tinatapok na yan, mga plastics, di ba? Sa napapaduman ang mga botilyang yan. Mga plastic na yan. Anong pigigiribo ka yan? Yes po. Diba? Sino tabi, madam, sa public school, ano po ang initial na pigigibo tabi, Ma'am Gina? Sa elementary school man po, Sir Henry. Kadaklan pong mga aki, day na nagtatapok kang mga plastic sa basurahan. Pigpupurot po ninda ito, pigugurunting ninda, piglalaog ninda sa plastic bottles ni 1.5. Pigpapano ninda ito duman. So instead na matapok sa basura, pig-utilize na po ninda sa mga plastic na waste ninda, piglaog duman. And then ito pong mga 1.5 na mga bottles na ito, pigigiribo po ninda itong gari harong-harong. Maglalag ni bibo ninda itong fence. Pigdi-design ninda sa mga garden ninda. Kung ang hapot nga diyan, pag dinisen ito, saan naman ito mapaduman? Yan ang pag-urulan ta naman sa masunod. Di ba? Yan ang pag-urulan sa masunod. Dahil tabi kami, Ma'am Kwan, Ma'am Dindin ki, i-rundown sa na po, anong practice na common? Yan na 5 hours, 7 hours? Ay, kayo rin sa YouTube, 5 hours, 3 hours, 5 hours. Kaya ano po ang pinaka-common na dapat mo nang gibuhon tabi, Ma'am Dindin? Ang pinaka-enot or common or pinaka-enot po is yung reduce. Okay. Kasi yung may hierarchy kita kang solid waste management, ang pinakadakula nasa taas. Reduce. Kasi siyempre waste generation dakulunon talaga na-generate na basura. So ang pinaka-enot na na sa tuyang dapat na ginigibo is to reduce. Okay. That's part number one. Part po ng reduction or pag-reduce is refuse. So para sa kuya nga ni parang slash yan kasi para ma-reduce pwedeng saro sa mga pwedeng gibuhon mo po is to refuse like nagbakal ka, nagsaod ka. So itong magdadara ka na sabi nga kang aki duman sa bago na yan, i-refuse mo na yung yung mga plastics. Yung mga plastics na yung mga plastics na instead of magdara kaning limbawa nagbakal kaning botelya pet bottles yung tubig sana dain na magdara ka na ning mga tumblers na pina-practice na din sa ibang so iyan po. So reduce, reuse. So kung day na iwasan na nakabakal ka talaga ng mga pet bottles or mga containers, i-reuse as much as possible. Although may limit lang kung hanggang pirang beses lang. Kasi may may chemical reaction na din yun. So reduce, then recycle. So actually pag sinabing recycle, may process yan. May halimbawa, ginibo ulit na plastic.
or mga Planggana and others. Pero yung sa common na ginigibo kang mga barangays, kang households, kang schools, more on upcycling. Kasi yung halimbawa, plastic bottles, ginibo mo po siyang Christmas decors, 'di ba? That is upcycling. So iyan po. So sa level kang LGU, especially LGU Legazpi, yan po ang mga ang part yan sa mga part kang IEC me na pig pupus sa mga barangays, sa mga households, sa mga schools and other stakeholders. So yan po. So kasi po sa city level kadakot silang kung grabe ang responsibility na sa lang nga ni sa generation pa lang duman po malesen na kasi pag pag dai na kaya kang sa level kang community, kang households, kang community, kang barangay, definitely ang masalukayan is yung city, yung LGU. So sa part ng LGU, so of course kung halimbawa nagsegregate yung yung mga households, yung community, iko-collect ng ng eco-aid dadaron sa MRF kang barangay, then duman po makolekta yung yung city. So dai ko kolektahon kung dai segregated. Kaya dapat magkolekta yung eco-aid sa source na segregated. And then ita-transport dadaron, it's either pag segregated ngani yung bayo kung kinolekta man kang barangay, although sa rural po dahil nakita nagkokolekta ng bayo. Residuals na lang sa rural barangays. Residuals na lang and kasi mahiwas naman po. So i-compose na lang. That's why dahil kami nagkokolekta. So sa urban lang na dahil maiwasan na it's either na kulang ng time yung mga kasi busy ang mga parents or So yan po kinokolekta, then igawa po kita na composting facility ng city. Yung dating assisted ng ACID yung ENOT na centralized composting facility, and then lately lang yung 2019 o 20 inaugurate po yung inaapuntang sustainable composting facility na assisted by JICA. Yung using Okada technology. And we have sanitary landfill for the for the residual waste. Kaya lang yung ENOT na 2 cells, pag sinabing cells, yun po yung dumadidispose yung yung mga residual waste and Lina landfill. Landfill. Pag sinabi kina-cover. Napapano siya habang nagaloy. Actually, pano na po yung first 2 cells na assisted, funded by ACID. So, we constructed and nag-start yung operation niya 2019, late of 2019, yung cell 3 na funded na ng city government. So, actually, this year, 2023, pa 4 years pa lang, mapapanoon na po. Kaya naasaan na So baka dai matapos yung taon is that's why we ang office me and of course sa sa tabang ni Mayor and former Mayor Governor Sal nag-identify kami ipadagos na nag-aadal kung ano yung best technology ang dapat kasi we are open na bako ng sanitary landfill. Kasi pag sanitary landfill, even yung yung area i-consider mo. So dakulaon ilang hectares ang duman actually si Bishop nakamisa na duman katong pa lang na nag-operate yung So dakulaon na po. Yan po na pigsang Ma'am din saroon sa pangaturugan taga-boss. Tigiman yung ni Ma'am Brenda yan permi. Dapat ito Ma'am sige mo, way of life. Maging way of life. Iyan na 5 hours na yan. Natangani ko ng tagusutang mangyari tabi ito na maging way of life ito. Pentrang ko naman si Ma'am Brenda. Dapat maging way of life ito niya to. Siyempre, kasi we want to protect our planet Earth. Pero during discussion, naglalog man sa isip ko, of course, yung siyempre sa enforcement, but I always consider us as a human being also, as Bicolano, as law-abiding citizens. Kasi, why am I saying that? Kasi pa nag-abroad kasi kita, they're very law-abiding sila ang kulang na hiling ko, of course, we will do it. The Bicolanos, the Albayano, the Legazpian, they will do it. Pero there has to be also some political will in this. Kasi pwedeng niya, of course, yung pirmi kita sa pagsulong. Pero political will, of course, maybe
maringan ito may ano ito so facilities, di ba? So recycling facilities sana igwa. Tapos syempre hindi man kita makagibo kidakulo na of course about the plastic ano gibon ka mga ano but bata syempre gusto ta ibenta ito or what. Pero kung habang man ibenta talagang gusto i-recycle sana sign ini ang mga points na si say ni pwedeng mag-private baga may mga iwa kaya digdi na madubanan nga o iabo ko pa-recycle nga ini digdi sa albayin arukan kaya man igwang sabay-sabay ta kung nahiling ita dakulo na basura sige sala ta na naman sala ta permi may nahiling kitang basurahan kaya sana may basura may basurahan man kung bako it has to have a bako yan so puro sa nakita on the ground mako kung puro tao kaya mga talaga may government intervention because we cannot do it alone gusto ta maging abiding citizen gusto ta no and yet of course tatakoton syempre of course sa enforcement yaon dyan pero I don't man siguro na yung mga may gusto mag-break ang law kung yaon talagang basura dyan na yaon sana dyan I don't think na ano ang kaipa na inculcate garo na pag nagkaraon itapo ka tamis ba pag may mga concert may mga auto na duman so maybe reminder na talaga haralion ng mga basura that could be so syempre harain siya ikakarag ito sabi tangan so ito mindsetting so landfill ito may gitarama sanitary landfill if the people is growing so the government should look into it also di ba the people is growing abot tang dakol kitang tao mas mali di ba so iba tali lang nag-abroad kita di nga ni kitang tao digdi mga expert arap mo naman digdi sa to pag nag-abroad pati kita mga buotong kita arap mo naman digdi and yet when they go there they excel why do they excel? And when we go abroad, magduma kami sa Amsterdam, everywhere, they're very conscious. Because the government also is as conscious as sabayan ng gobyerno. Sabayan sana sabayan din. This is also a calling, not only call for action of us as citizen, but calling us for the government to really sabayan din. Kung ano kaipuan kang citizen, kaagan din ninda. Kaipuan na recycle, kaagan ninda. Dahil mo sa Amsterdam, windmill, ano sana, grabe ang government effort. Ang salog bigla test ninda ang acidity. Grabe ang government effort to do. So don't punish us always all the time. Garo kita kay mga Moses adi. So sige krebay no, latiguhon nindo, ano nindo. Demon pagagay mo sa gobyerno. Di ba? Ako yang do something about it also. Yan ang calling ko man sa mga government. But I very thank you sa of course initiative sa city already talaga through when I first time na midweek ko incident tas in mga air savers sabi ko wow grabe ang passion tas at least the city mayor is really wanting to do something about it sana maaraw din ka ibang mga municipalities no correct yung masana tabi thank you ma'am Mabel pero tabi kami kasarosa ng konkretong konkretong practice kay itong 5 hours may picture kang inot kan sa muya saro lang na konkretong practice sa pwede mo i-share mo yan for the meantime sa mga paraan tabay. Tapos sa masunod, dakol kitang didiscote ron tabi kaya. Dito na mo yan. Dito na mo yan. Dito na mo yan. Pwede po sir, sa ano po, sa lalo po ka mga schools, di po ba? Although it is already practiced in Legazpi, but dati po, igo kaming BYOU. BYOU. Ano po yan? Bring your own utensils. Bring your own utensils. Kami sa Ronel kato kang panahon, ano yan, bring your own baon. Ganyan po kasi dahil po ang mga parents po very busy na. So BYOU na lang po. The baon is already there, the kwarta. So utensils po kasi nag-generate po kasi pagka single use plastic, mga spoon and fork, gabos po iyan. Grabe po lalo na po kung school walang MRF. Kawawa po ang kung sa ina na lang igakag tapos pigsusulo. Bawal baga po ang pagsulo. So mas magaling po mag BYOU kita. Sa Bicol University po, igwa po kami mga canteen concessionaires. Yes, concessionaires. Yung mga karinderya po sa lagang yun. Pag-una mo, ako na uno. Karinderya, masana pala na. Okay. Igwa po yung mga canteen concessionaires. As I observe po, they are already using the, ito pong plastic baga po na multiple use na talaga. So, na pagagamit But the thing is, may mga din po na pagka-uso bagang po may mga milk tea, mga alika yan. So, nagagamit pa rin po ito. I think while we were discussing earlier, pwede po ito sa Continuing Education Management Section kang EMD. Pwede po ito maging i-orient sa mga canteen concessionaires na kung pwede, reusable na glass. Or ang mga aki baga po ngunyan, social na. May mga sa diri na silang mga
mga water container. Pwede man po na igwa lang sila like 20 ounces, mabakal. Pwede na pong ipalis na lang duman sa kanilang water container. Instead na, every time na mabakal, ma-produce na ka itong mga single-use plastic para po umalis na, especially po yung mga straw din. Iyo baga. Kasi itong pong straw, grabe po ang mahilig ko sa mga turtles. Papel ng straw. Opo. Kaya dapat ubuson mo tulos na sa kan mo inumon mo Opo. Minatuon mo sa papel. Sige ma'am, tabi ma'am. In fact, nag-interview man ako sa mga sa fast food adi. Gusto man nila magamit na paper Iyo. Gusto man nila, they want to get away pero pagkaparataram di nga kaming hanapan kung sisay ang bakalan. Taga-manufacture. Kaya ma-import pa sa China to get all those paper. So, bigyan kayo ito bagay. Kung kita sa Philippine blooming mills, bangom yan, garo yan, paper yan kayo to, paper baga. Then, nakita ka ani. Nangarang ko, so isarog pulp. Isarog pulp. Oo. Iba man ito. Wala nakita. Kaya pagkitaram ko na the government should look into to see ba kayo? Nakipang garo mag-manufacture kita ng mga papel kasi magkaparang ko sa China, ma-import naman, di ba? So, something like that. Yeah. Opo. Sir Ronel, may research po kamo sa, na-imagine ko kaya, gano'n, araw kaya nga, if may implementation kan segregation, etc. May research po kamo na-encounter na nga, anong problema, anong gap? Natatagari, along the way, di nagkakaigwa kitultul na implementation kan mga araw ka na programa kan gobyerno? Primero ang nahiling kang sa mga pag-adal kang nagkakapirang nahiling kong estudyante nag-adal sa undergrad as in masteral. Iyuan pabago-bagong leader. I see. So gari po baga napupunan ning marayan advokasya ning sarong leader. Dahil ko ang pigasabi na sarong leader dapat till eternity siya na yang mag-renda. Pero saro po yan sa nahihiling na nagkuha na may magagayo na practice dahil best practices ning sarong leader na nadaog niya probably waraon ito, gari paparaon ito, bagay puning iba, mapuuna naman sa enot. Saro po yan sa nahiling ko na ikadua, resources. Kasi basang-basang ang pag inimbark kang Legazpi sa panahon kaito ni Mayor Rosal, bakong basang ito. Tanaka ko ang mga kapartner, yaw ng AC, yaw ng Okada, so Okada pa no na rumduma kita kasabay pa ako nakaiba ako duman may pig roll out din ito sa mga facility sa Bukap sa compost organic composting. Tapos po ito din po nakuan sinasabi ni Ma'am Brenda kanina na political will na nagkonektar duman sa enot kong ginibo kasi kung kita igwaning konkretong direksyon para sa satuyang pinamanihar na lugar regardless kung sisa magtukaw dyan sususugon so tama na direksyon na nahiling nang nagbibenepisyo ko ta kailang kadalasan dahil man ito nangyayari hindi po ang nagtatak sa mga relasyon akong ibang detalye nagtatak sa isip ko na highlight sa mga pag-aadal na ito. Iyan po tungkol sa waste management governance. Yeah. So kung may nahiling na problema pagabot sa araw ka pagabot. So kaya po talagang kita may dapat kitang gibuhon, di ba? Di ba? Kung day kaya kang ibang leader na medyo naghero, kita dapat magpukaw sa ina kung dapat nagibuhon. Di ba? Tangani po na kayang-kaya taan sa tuyang direksyon. Kundi last trist na. Ano sir? Kaya. Anyway, sige tabi. Another round of discussion. Dahil kayang 1 hour talaga. 2 hours talaga. next Saturday, 1 hour nagkaroon. Aram, na-imagine ko na sa mga magiging topic ta sa mga masunod na episode, tabi, madam. Kaya matututpor ka na talaga. Kunin nga ni, may isus ko si Mrs. gusto mag-contribute. Nagbakal da siya so milk ti baga. Igaw da niyang gibakalan gisarong milk. Di ko nga ranon, tamatawa naman ki-advertisement sa mo ini. Ibakalan diyang gisarong milk ti da. Madara kang laugan mo. Which is good. Madara ka ng laugan mo na kumpirang ML, so ilalawag duman. Mabakal ka ki milk tea, madara ka ng laugan mo. May discount. Dahil man ki-discount. Dahil ka na i-refill mo na itong kwan mo. Tanay, mabakal lang magang milk tea, tatawa ng kaki, di ba? Kap o kung ano. Pero ang gigibonin da, ma-refill ka, pwede ka nang mag-refill. Okay ba? Reduce and reuse. Oh, di ba?
Sir, maski sa ano po, sa ibang like mga shampoo. Microphone tabi, ma'am. Microphone tabi. Ano po, ay gaman po na isarok man na product, hindi ko naman i-mention ta baka dahil manigding ano. Ano po, pwede ka po magbakal, you have to make use of the bottle na dati mo nang bakal sa inda. Tapos ipaparefill mo na lang sa inda. Ito the same bottle po. For a lesser price na po ito. Opo, shampoo and conditioner. At wala pang chemicals. Magayon na, no? Shampoo? Refill man. Yes. So i-plug ko na din yung Sige pa. daw. Saro sa ano po ang people's organization na organized under ng HOCHI, yung Healthy Oceans Clean Cities Initiative under ng UN Habitat is yung ano po, yung LCRA or Legazpi City Recyclers Association. Ang na-identify nindang social enterprise is yung ano po, Eco Waste Refilling Station. Wow. So yan, kaya mabakal sila ng mga drum or ano, tapos may mga i-refill na lang. So it's either na ano po, magdadara yung ano po, yung mga clients or customers or ano po, yung mga making use of ano. Si Mrs. talaga gusto na agad mag-intra ng gado. Paano may ito? Bako kayo itong milk tea? Broad tea. Sus ko, marika kayo, i-co-host ko rin sa programa. You see? Nagyo mo. Ang question ko, sa refilling, isa sa shampoo? Yung ito? Bako. Shampoo po ito? Iba po. May powder, may ano po, may liquid. So, depende po. Known brand o so generic? Actually po, ang pig-suggest po nung nag-benchmarking po kami last week lang. Opo. And yung na dumanan ming duwang eco store is ano po, pig-suggest ninda, recommend ninda is mga kung saan branded, yung mid-bid na kasi quality. Magayon so, yan. they pwede na nag-refill kita, pero hindi magayon ang ang quality. Yes, so yun pa din ang nila. Especially recommended. Especially ang mababae baga, aram ang shampoo gusto mo eh. Hindi pwedeng so dahil umidbit na dyan, may dry hair o mo na. Nako, din ako nag-shampoo po. Ma'am, igo po kasi nababakal sa mismo pong planta. Let's say for example, saro pong drum na dakulaon. Nagabos lang po shampoo. Pwede po kayo magbakal tapos pwede pong parang i-retail something. Arog po kayo ng pinagibo. Opo. Duman sa Amsterdam, pina-check-in kami ni Madam sa hotel na Magayon noon. Malo na hotel. Di paguli baga, orulian baga, ito baga tang darang mga, kung sa mga, sa shampoo, sa kuan baga sa siya, pigdarata baga sa mga shampoo, etc. Souvenir. Di kaming dako ano man sa, nakabugtak sa, nakabuilt-in sa CR, refilling, pigarog lang kan, malo. Dahil na sindakan sa kuan, mga individual, mayo na. Sabon, dahil na, nakaya na sinakayang gabos. So, kung sir, araw din Ayun na nga. Baro na sinda. Very conscious sinda sa kuan. may Dispenser, correct. Okay, ano pa tabi ang gusto tang i-share sa nagdanang? Piling abot ng alas 4 tabi Sir Jenner. Actually po, gusto ko lang na i-share ini na yung green, ngunyan po, July 2022, nagkaroon na po ng RA 11898, yung EPR, Extended Producer's Responsibility, na ika as producer ka, obligasyon mo na bako lamang mag-end sa consumer kung ano man yung basura na ma-produce. Okay, part ka ng pag-recover nun. So yun, hopefully po, baka mas maging ma-intensify ini and mapasiring duman sa tigapod na circular economy later on. So, pero ang pinaka mas matibay po na pundasyon kan reduction is yung mismong individual na tayo na maalat pa kay mga producers na mag-recover kan mga whatever na plastic waste or waste na na-produce na ginamit masanda. Sinda mismo magkaroon ng initiative na magkaroon ng parang kung di ko mang kaipuhan, di inap ka ni mabakal. Kung hindi maiwasan sa kalang. Kasi sabi nga ng US Environmental Protection Agency, duwa lang daw ang best na approach para magkaroon ng waste reduction. That is waste prevention and recycling. And tama yung tigtataram po ni Ma'am Brenda na sana kung may recycling facility, mas madali na ma-recycle yung kung ano man yung mga basura na igwa sa community. For example, ang mga tao, di man yan makolek kung sa ini mapapaduman. Kung wala man siyang papadumanan, di warang serving. So if there is a recycling facility in a certain area, lalo na kung number one na basura ang gusto tang aliun,
baka possible po na tama po yun. Iyo mananggan. Sige ma'am. Okay, if that is the case, can 8 savers or us recommend it to the sanggunian something to make it a ordinance to make it maglabi kita. Maglabi? Ano ba kataning ito? Binalabi na. Pwede kami magsurat po sa imo, madam. Ilalabi mo to have a recycling facilities. Kaya may decomposing ka na eh. Yes, What about recycling? Actually po, may pig draft na po ang and naka third reading na yung anti-plastic ordinance. And then yung yung residual waste, ang dami diyan na sa mga considered as residual na recoverable waste. Yung mga sachet, yung mga mga Tetra Paks and others na gusto tang isaro ni sa itaram or iagyat sa mga sa kada households and individuals na i-further segregate. Kasi igwa na po kitang shredder, plastic shredder, and yaon na po sa sa sanitary landfill site. And isi-shred ito, ang pinaka-enot ming parang goal is at least malesen ang mga dinidispose na sa sanitary landfill. And later po, pag maigwa na po kaming mga mga other equipments na equipment na kaipuhanan, yung pwede na po siyang makaproduce po kita ng mga eco bricks, eco blocks, mga and other products. So yan po ang So ngunyan padiit-diit po. So duman muna kita sa yung talagang balik kita sa basic na segregation. Proper segregation of waste, especially residual waste. Ang question is, they pwede sa private na negosyante mag-ibo. Government talaga lang. Nagkaroon kayo pang tadakulong recycling. Private initiative, mag-ibo nga kang recycling. Yes, actually, based on nabanggit na ni Sir Jenner, na yung Coca-Cola base na din sa EPR law na nagkikipag-coordinate na po sa MUYA. Saro sa naglalawag lang sa isip ni is i-request sinda na magkaigwaning mga parang yung kaaganan ng mga bottles sa mga kanto-kanto or kada barangay or puroks. Tangarig duman na po, instead of kanina lang papasiring ako, digdikulang ko na lang ay daraputon yung mga kasi tinatarapok lang kung sain-sain. Pero pag nasanay yun na yung tao na duman sa kanto igwang hulugan, duman na siya ma-shoot kang mga bottles, mga pet bottles. May kalingya duman tangi sa kaling. Actually, sa EPR law, mas madali-dali yung mga pet bottles na ini kasi mas para madaling ma-recover, although nakakalusot pa din. Pero ang pinaka challenging is yung mga products kang Unilever, mga sachet. Yung sachet economy. Ito talagang pinaka So, kaipuhanan ng grabbing efforts and collaboration. Ito nagsura sa Unilever. If Coca-Cola is doing it, can we not also write to Unilever? Not yet. Actually, required sinda by law, by EPR law na mag-submit ng mga plans. So kulang pa mababa sinda sa with LGU, with communities. Sir Ronel, yan ang research po nindo. Paano po nakakaabot yan sa mga nanunungdan? Di ba? Usually scientific yan Paano, di ba nga, araw kayo ng problema, paano naipapaabot yan sa, di ba nga, so kulang sabi mo kasabago, nag-iba ki leader. Paano po may papaabot for legislative action, whatever? Gari may continuity and magayon na practice na pigigibo kan kada LGO, kada leader po na nagahali sa pwesto. Ang mekanismo po kan university is opisina ko nag-generate kay ni mga resulta kan research. Okay. So kasabay ang researcher igwaning na-pick up na ibang opisina para i-disseminate ini information diffusion. Ito ang opisina ni Ma'am Weng. Suelio sa Extension Service Center. Kaya sinda sa Extension Service naglalatag man ini mga programa na taking off from the research results. Sinda din ang nag-disseminate kay ini. Kaya nga ni kan pandemic loaded sinda kani mga online dissemination activities na hanggang ngayon nadara din, but before kayan may mga on-site na and extension programs na binusol ang
undertake ang Bicol University na not necessarily taking off from the research results but so ibang mga pwedeng pakinabangan na impormasyon na nahihiling ta na kay po ang komunidad implement kang extension service center. Yep. Okay. Okay no. Di sa masunod naman kitang Sabado. Sa kitang Sabado. O kayang-kaya. Pero yun na pag ining maestro kong ini Kaya. Alright, so before we go on po, hagad mga kapsen parting words para sa mga nagdanangugunyan, asin po sa mga kababayan ta po. Pasensya na po sa mga nasa Facebook Live buda sa may mga comment ako naggaling ka sa bago buda sa ibang mga text. Sa masunod po, sa saro-sarontan sa ng mga concerns sa satuya tabing kapalibot. At least na iling ko ngunyan na aware pa lang kita ka nangyayari ngunyan. Pero ang hapot lang, paano ano po ang gigibuhon ta kung aware kita? Di ba? Sige na. Haponan sa kay Madam Amabel mo na ang parting words sa mga parantabay. Ma'am Amabel. Sana po sa mga estudyante sa Bicol University maging eco warriors sinaga. Eco warriors sinaga po. So, not only sa muya, sa taas, makaskade sa good sa mga estudyante. Yes, okay. Ma'am, ano yan? Gina Tabi, go ahead. Ako man po, Sir Henry. Gusto ko man po apudan ang gabos ng mga aki. Pati na po sa mga magurang sa indang mga harong, tabangan po ang komunidad ta na mabago ang practice ta po sa pag-segregate kang basura. Yes, Sir Jenner. Ang presidente po kan Eco Severs Club. Para naman sa kuya po, importante yung partnership kasi ng parents with schools. So kung ano man po yung tigtutukdo sa eskwelahan, gusto ko po na sana pag abot sa house, ma-intensify kan sa tuyang mga magurang. So kami po sa Earth Savers Club, gusto mi po na maging partner ka mo sa muyang mga magurang na mag-nurture ta ang mga aki na maging environmental leaders. Sila kasi ang magiging leaders kan sa tuyang komunidad sa maabot na panahon. So gusto ta na di mapabayaan sa tuyang environment. So kamo po ang samuyang katuwang at maging halimbawa sa mga aki. Sabi nga ang pagtukdo nagpupuon yan sa pagiging halimbawa. Ma'am Dindin Tabi. So, bali, as representative ng OCNR, ng LG Legazpi, bali, grabe din po ang mga interventions na ginigibo kang, kang city. Yaon po, so, from waste generation up to disposal, yaon po, may mga interventions po. So, ang na lang po, ang pangapudan mo na lang is, gibuhon ta po yung partita, yung disiplina sa sadiri na maging responsable po kita sa gabos. Kasi kadakol pong mga problema, yung mga na-mention na kanina na yung indiscriminate dumping yaon, yung yung pagtapok kung sa mga vacant lots, sa mga So yung responsibility na na nakaatang po sa tuya sa individual o sa households man or sa even sa mga mga establishments. So gabos po kita may parte, gabos po kita may gibuhon niya to ang katuyang mga katungdan po. Para po ini bako po dahil sa may law, pero po dahil sa may problema kita na kinakaharap, yaon na po sa satuya na mamatayan ta na ang inaapod na climate change. So gabos kita po na gibuhon ang parte niya to. So gabos kita apektado, so gabos kita maghirap po. Yes, thank you Ma'am Dindin. Sir Ronel Juneda, sir. Salamat Giraray. Salamat tulong sa DZGB kasi sa satoy mga partner sa pag-intra sa mo digdi. Masain man ang State University lalo sa akademya, sabi bagangani ang akademya da konsensya kan sosyudad. So akmaon ini sa mandato kan sa moyang university kay sangaran kan sa moyang presidente kami dakolon apresiasyon lalo na DCGB ang magdadara kan renda ka ini si Sir Henry maski sa Jupiter may tagahanga ini. Salamat po bako siguro po inang hudyan na paghihilingan sa programang ini. Kami minakomit na dadarahon misa indong anuman na kaaraman na yaon sa mo para pakinabangan kan sa tuyang mga tagapahinanyog as mga kay Manwa. Salamat.
Thank you po, Professor Ronel Juneda. Para po mga tugang sa satuyang acknowledgement, may mga mensahe pa si Ma'am Brenda para po sa gabos niya na paghapon. Pag ni Ma'am Brenda, siyang gigibo, patabi. Sige ma'am, go ahead. Sa kuya, masana. Make, reuse, refuse, ano ito? Recycle, ano ito? Ano refuse, recycle, repair, reduce a way of life. Kung pwede to segregate, make it a way of life. Sige na! Sige na ako, please. Yeah. Pwede ba yan? Kaya ba natin? Kaya! Yeah. Ano pa? Tapos na naman. Sa Sabado naman po kita magururun. So, apektado sa orasyon. Tatod maorasyon ako para sa mga basura. Salamat po mga tugang kasi ng pagantabay sa pangaran po kan mga partners tango niya na paghapon. I-acknowledge ta po ang presensya kasabago ni Bishop Joel Bailon and si Vice Mayor Bobby Cristobal, si Sir Benjo Calleja, ang Chief kang OCNR, Dr. Cristito Morcilla, Schools Division Superintendent of Legazpi, and syempre po ang satuyang mga partners na yaon mo yan digdi uliton tagiraray. Tabi si Madam Dolores Malagueño, si Madam Amabel De Luna, si Sir Jenner Estelier, si Ma'am Brenda Luxin, satuyang presidente. Baka may si Sir Ronel Juneda, Ma'am Gina Visaya. Yun ang apelyido mo, Madam Adi. Yun ang apelyido mo. Salamatan po kansa ng pagpartisipan mo niya na pag... Ano yan eh? May regalo? I-distribute mo na. Basta ang tapay ni. Sus ko, bata. Ay, di pa. Mapirma pa nga ni palang kita kayo ni. Diyan na lang pagkatapos. Anyway po, mga tugang, thank you so much po. Standby na sa masunod na programa. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Ano po? Kaya? Kaya! Salamat po. Goodbye. Pabrika. Padagos niya to na namamatean ang iba-ibang kalamidad sa palibot. Natural man o kagibuhan ng tao. Padagos ang pag-init kan kinaban. Malala na sitwasyon kan polusyon sa paros. Maging sa katubigan. Basura na itinapok niya to sa kadagaan sa ininapapanuman. Panahon na, tapuso na ang pagbabarasulan asin pagtutururuan. Kaya ta daw hampangon na nagyat na inikan kapalibutan? Kaya! Kaya ta! Kayang-kaya! Make it a better place for you and for me and the entire human race. Kaya! Sarong Advocacy Program sa DZGB na maghahatod din impormasyon para maibalik ang kagayonan kan kapalibutan asin maprotehiran ang lugar na sa tuyang pig-eerokan. Kaya ta daw manindugan na padabaon ang kasalugan, dagat, estero, asin kadagaan. Kaya! Kayang-kaya! Ang mga duming ating ikinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Protehiran ang pamilya, asin komunidad sa paaginin sabay-sabay na paglaban kontra basura. Sa mga eskwelahan, pribado asin panggobyernong opisina, iba-ibang organisasyon, barangay, munisipyo, syudad o maging sa probinsya. Marina, magsarabayan kita at amanon ang kinabanta. Kaya! Kayang-kaya! Tamang pagmanihar kan basura, punan niyato nin seryoso sa pamilya. Mag-segregate kita ning basura, asin gibuho na parte ini kan buhay ta. Kaya! Kayang-kaya! I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you, and I think to myself, what a wonderful world. Kaya, ang programang ini, madadangog alas 2 ng hapon, kada Sabado. Hatod sa Indo, kaniba-ibang partner agencies asin kan DZGB. Ano? Kaya ta? Kaya! I see skies of blue and clouds of white. The bright blessed day,
the dogs say goodnight, and I think to myself, what a wonderful world. Whatever the event may be, we cater it all. Bicol Food Delights Catering Services and Function Halls, the perfect events hall you wish to have. We cater to your needs, such as food, catering service, venue, event coordination,